Se loge iyot hubo age amar Pejattol RD block-or Manbola BAC chairman, somaj baledi hammu, Dangu Sojol Changma. Loge iyot hubo age Biju Mela baledi jodar ikkine nuo jukko loye committee bor. Biju Mela baledi jodar Sobana Nuba chairman, president Sujoy da, Sujoy Chakma. Se loge hubo age Biju Mela baledi jodar secretary Motilal Chakma, Motilal da. Loge hubo age amar somaj baledi hammu Biplab Chakma. Se loge hubo age amar Ede Dergang Suluanir Suluani Harbari, agorir TCS officer, Sunanu Torun Kanti Changma, TK Changma. Te ta nangan suninei mor ekkan monot udilo de, amar Tushar Kanti Changma ekko IAS officer, ikke retirement oye, te Rajyopalor secretary yo elo, governor-or. Te arekko TK Chakma, Turit Kanti Chakma. Te olode IAS direct peye te, UPSC didai. Te ikke aro amar iyot Suluani Harbari agorir TCS officer Sunanu TK Chakma, ta nangan olode Torun Kanti Chakma. Mane ijebe dega gelo de TK Chakmagun bekkun officer amar Changma jadot. Te ei tinno TK Chakma te ekko ekka ado sabor dibatte hujuli gorong bap-bei ma-bon lok. Jai hok, iyot arekkan hoda, Changma somajot puroni amolottun dhurinei ami judi sei, harbari murubbi guriyegun bade somajor side sojja guriye se babotte, jigune somajot ekka ujulu, tenga poije dik digedi ujulu, sikke dikke digedi ujulu, se bola se babotte manuchunore somaj baledi hamot ekkena hom dega jedo. Puroni amolottun dhuri siyen dega jeye. Se mai hiju hiju elak, no elakke siyen no noi. Jemen ami hoi pari SP Dewan jibe Mizoramot, te Changmagunor belai bijogi boi lekki, mane historical boi, historical book te lekki. Se bade aro judo judo senne elak neta, jigune sikkito oi aiyo somajor ham gocchon. Mattor se percentage-o ekkena amar hom dega jai. Jen ekkan abile sabar hoda. Te icche dega jatte Tripura rejjot 70 dosogottun dhurinei judi ami side guri di oi, toppe toppe guri okto bidi janar jere, okto bidi janar loge loge ama jat somajor side guriye list-anot, se nang padaganot sikkito, lega pora pacche, dhone sompode ujulu, se babotte manuj ami ikkine degir. Jemen iyot ami degir amar Sunanu Torun Kanti Changma. Te ex TCS officer, Tripura Civil Service-ot bohut bojor te ham gojje. Hina hoide te ikkine ama Dergang je suluanibo age, se suluanibo lead gorer. Mane se suluani harbari ijebe te dai loye, baran loye te, je ei Dergang suluanir Changma somajor subide osubide gom bojongani te sebo bilinei. Te edokke gurinei iyen ekkan amar asole mane udahoron ba example hoi pari, ba sigibar ekkan gunor ekkan jinis ami hoi pari, je gom lega pora pacche, dhone sompode ujulu, se babotte manuchun somajo hamot ujei ejidak. Haron tara ujei ejili dega jaide tarare sok musenei ek dagi tara loge loge ejon. Te tarar ham horossani gom penei se logeyo ek dagi somar bodon. Aro ekkan olode ei je somajot ekkan hoda solode dega jai. Nijo gorot undurbo uder porer somajo ham gurinei hi pede? Se somajo ham gurinei to gor honna sei dibo? Se babotte hoda ami suni pei. Te Se hodaganiyo sekkene sikkito manuchun, tenga puje bola manuchun jekke ebak, mile ok, morot ok, retirement-ot jiye odok ba sagori guriye odok, je odo sat. Se belai judi uje ejonde oi Changma jador baledi hamot, somajor baledi hamot, dejor jador baledi hamot, sale negative je jinissani age, seni amar homi jebogoi. Te jai hok, ei Bagesuri adamot amar je no pollar Biju habil nok baj ecche argani gora oye, ecche pogodangi din. Ejette hille obo di din jurinei ei pogodangi habil nok bajchan ami degibong. Iyot judo judo adamottun, judo judo sagalattun nanan najiye habil, geye habil, amar puosa, amar gabucche gaburi dagi ebak, najibakki, git gebakki, sini sebak amar ei bam sali, bamor jigun Biju Mela baledi jodar jigun bam committee agon, tara rini sebak. Sini ebojor Biju Mela jidu obo, sidu se team-more tara jukki jukka doromoro gurinei nejebak. Iyen Kusum Kanti Changma te bappi age duri je amar Biju Melagan amar sorgorana goroj age. Sunano Mohini Mon Changma dagir oktot jekke Biju Mela podi, sekkene Biju Mela do daga dagi guri gurai ok no ok, hiju tara jiddur paron tara guri jeyon ba dege jeyon. Tarar hamanore aro mujungedi ujei dine jana. Ei Biju Melaganore aro bek jado idu, mane ami ama jatto do age oi, se bare aro judo jat jigun agon tara idu lunge denagoi, tara sinidak, hobor pedak, Biju hi, Biju Mela hingiri oi, hingiri goron. Ei haman ikke amar iyen daitto. Te ei ham gorana eto sohoj noi. Mui jedok bojor dhurinei ei Biju Mela loge ludu pudu guri agong, satro obostattun dhurinei degongotte, je bej ham gore tar bej bodnam oi. Tara bej manuchchune hina hoide iyen hobak, ubun hobak, ham no gore, bol no de, no eje, bile iyen te no degenni, ubun te no degenni, iyen hitte no gore, ubun hitte no gore. Mane nanan babodor hoda ta belai thai. Te sene dega jai de somajo ham guri parana iyen biret ekkan dojjo sojjor ham. Jette somajo ham guri no paron. Te je somajot somajo ham guriye, somajo baledi sidi guriye manuj no thebak, se somaj te pot arade baddho. Ta pottan ol obo oide, arebo te. Gom podedi, su podedi jade, tar se somaj baledi sidi guriye manuchun lagibak. Ecche judi goda Bharodor hoda sidi guri di oi ami, Raja Ram Mohan Rai, Ishwar Chandra Vidyasagar, ei manuchun judi no dak, Bharotborshor somaj aro pijedi thelun. Tara ecche pittimit ecchon, jonmiyonni. Gojenor mane mukpatti ijebe se babotte gurinei ei somajottei, ei dejottei, ei jadottei side gocchon belai ecche somaj aro ujul oye. Thik se babotte gurinei amar ei Bharottanore British-unottun sorei aninei ami jate ama dej ami sale pari para 1947 sonot ba se agettun dhurinei 200 bojor son British-unor under-e thei thaio. Tara loge larei gurinei je manuchchune, je leader-une ei Bharottanore British-unor adottun sorei anyon ba hari anyon, ei je se somoyor, se oktor, se manuchchun, se netagun, se leader-un, tara judi tara bana bektigoto side guri dak, mo doge mui him, mo doge mui bajim, se babotte side guri dak. Ami hobor pei Mahatma Gandhi, Mohandas Karamchand Gandhi, ta puro nangan, tare ami Mahatma Gandhi hole sini. Ei Mahatma Gandhi te sekke amolot emba ekko biret educated manuj. Te hina hoide dudi pininei, utte putte, ei Bharodor manuchunor duk hingiri mane soran sore diye jai, ittun hingiri mukto diye jai. Se side gurinei hina hoide te hodok duk gurinei, hodok hosto gurinei ei Bharottanore sadin guribar ham guri jeye. Ta loge bohut manuj, Binoy Badal Dinesh, Khudiram Bosu, ei somosto manuchunor bolidan, ei somosto manuchunor jinghani bilei denar harone, ei somosto manuchunor hosto sojjo goranar harone ecche Bharot sadin, ecche Bharot pittimi bugot 5 nombor orthonoitik shokti. Bichchot hono rastro, je rastrogani 1, 2, 3 gurinei gunile magen, 5 nomborot ami eji ekkene Bharottan. Ecche judi se manuchchune sekke hosto no guridak, ami e Bharot ejo song British-unor ladi hade, utto hade, ma bon ijjot ludo hade, ecche ebo song sej oi gelun no. Hudu ami edokke guri Biju haba gottong, hudu hi gottong. Bharodor bugot jonmiye hijebe ei jinissan amar bujibar goroj. Iyen bujonar loge loge ama Changma somajor je manuchchun agon, tararo bujonor dorkar, amar bekkunor bujibar dorkar je ama somaj, ama jat, ama sudom, ama Biju, ei sidegan judi ami no guri, honna guri dibo bap-bei ma-bon lok? Ecche judi ami se ham no guri,